hampir satu orang kadada nang baimamah. Kalau ulun ka masjid nih, tiap Jumat di masjid apa, Taibah, alhamdulillah nang baimamah ulun saikungan. Ulun ingat lagi bahari, lagi kanak-kanak, Sasak nyaman naik haji, pasti tuha nang baimamah bahari. Kalau sekarang kena khutbahnya kada baimamah jua. Inilah yang sangat menyedihkan lah bagi orang yang paham. Ini satu-satunya sunnah Nabi yang dihilangkan. Kadada lagi orang bahaji itu pakai imamah. Amun kada bisa malihat, maka nang sudah jadi kaya ini nah. Pian bayangkan, 70 kali lipat gandanya. Berarti sembahyang johor pian sakali, kali 70. Nang kada diimamah, kada baganda apa-apa. Nah, ini Nabi yang mengatakan, "Ta'ammamu, ta'ammamu." Karena apa? Karena para malaikat semua pakai imamah. Nah, tapi, nah, ini sering ulun sampaikan jua. Kalau pian kada percaya, nah, Jumat ini, nah, ada kada orang baimamah? Cek. Inilah satu-satunya sunnah Rasul nang dihilangkan. Sayang. Nah, cuma alhamdulillah masih ada nang mau menghormati Nabi. Ya, saikung dalam masjid itu ada jua kan. Tahu di Masjid Al-Qatar atau Guru Usman adalah nang baimamah nang haji nih. Nah, kada, ada kada? Nah, apa dia? La maujud kadada, apalagi nang kada haji. Nah, jadi ulun alhamdulillah di Martapura bacaramah nang hanyar-hanyar ulun halulungakan. Kecuali Masjid Martapura, anggaplah Masjid Martapura 200-an lah. Itu pun guru-guruan jua nang makai. Nah, kita kada sombong, kada jua, ini sunnah Nabi kan. Sakali bayang baimamah ada jua. Murah haja surban. Apalagi orang naik haji, babalian surban kaya Haji Saifuddin. Dua kardus, ampat kardus yang nukar surban dibagi-bagi sakampungan. Nah, ngajinya sudahnya, tapi sudahlah dipakai imamah. Ada yang pakai imamah, tapi banyanyi. Urang jua kada banyanyi pang imamah. Urusan sumbahyang. Itu. Nah, ada jua kalau yang masuk surga, kalau yang jua lah. Imamah nyamannya ada jua. Haji, lima kali haji, tapi kada baimamah. Oh, ya Tuhan nyaman. Mempermainkan kan, percaya katanya lawan Nabi Muhammad dahulu. Kenapanya supan? Nang supan itu masuk neraka digawi. Masuk surga itu apa kasupanan? Ndak ada biasa, biasa kan naik, kan itu. Urang kada ka masigitan, dia tahu sorang, sorang berapa jua. Urang kada manampar, dia sih kan manampar. Ya kada, sangit kada urang. Nah, ulun lah duduk di tengah masjid hijau nih. Kiri kanan ulun kiri, berataan jadi ulun kada bisa ulun sorang langsung. Sikung kada nang baimamahnya. Di muka saf pertama ka hati jua. Ada basulungkui. Basulungkui itu lain. Basulungkui kaya ini lain itu. Imamah balilit tu nah, barang aja lilitnya kaya apa kalilitnya. Yang penting balilit. Imamah ngarannya. Nah, sakalinya nang mahutbah pun kada baimamah jua. Kalau bahari ulun ingat, kono imamah gunjai. Bulang urang kita Banjar nyambat bulang. Kalau bahasa Arab imamah. Nah, ulun handak pernah melihat Haji Muhammad Ikhlas nih babulang. Haji Saifuddin babulang, wah, makanya mau babulang, mau bapangaruh banar. Kacamata hirang pulang, nah. Iya, sayang kena kalau mati. Ujar Mungkar Nangkir, "Hai Haji Muhammad Ikhlas, nyawa haji berapa kali, umrah berapa kali, sudahlah makai bulang sunatullah, sunatul rasul." Kada pernah makai bulang. Untung Haji Saifuddin datang bantu syafaat. Selamat. Nah, dia bakawan. Nah, jadi jangan kada mun supan di rumah barang baimamah sumbahyang tu nah. Subuh barang baimamah balajar kada jua. Bahari handak naik haji ja ulun ingat balajar pian baimamah, handak balajar buhannya tu. Wah, ini mana ada nang balajar baimamah? Baijazah. Nah, baijazah. Nah, ini kada lagi nang baijazah. Anu, imamah. Nah, mudahan ulun Mbah Gulung ini ada nang. Amin. Ulun satiap bacaramah hari sawayah ini ulun buat imamah. Tu sunnah Nabi nang diabaikan tu satu tuh. Nah, haji sudah rancak naik haji buang duit banyak banar. Hargai pang imamah tu jua, balajar, kada bisa balajar. Bakandaraan ja bisa, apalagi imamah tu kan bahaya balajar. Ya kada. Datang apa nih, setiap hari Kamis nah, imamah, barataan nang kada haja di imamah. Mun mau kena kutukarakan surban nang murahan dulu toh. Imamah. Nang guru-guruan di imamah, jam. Guru-guruan kada mauluakan jua. Haji kada haji disuruh. Imamah itu bukan urang haji, Nabi manyuruh haji kada haji. Mun haji sikitnya. Nah, lalu basolek pakaian bagus-bagus memperingati Nabi Muhammad. Lalu Jibril pakaian yang bagus-bagus, lalu menyuruh Ridwan, menyuruh Malik menutup neraka, membuka surga. Karena hari ini, malam ini kelahiran kakasihku, ujar Rasul, ujar Allah Ta'ala. Ya Jibril, bawalah beribu-ribu malaikat yang ada di langit, turunlah ke bumi. Ketahuilah kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah siap untuk dilahirkan. Dan sekarang tiba saatnya Nabi akhir zaman. Padahal sih awal, bukan akhir zaman. Nah, kalau mau hanya umur siapa ya Nabi Muhammad, Adam 1000 tahun. Nabi Muhammad ini lahir pada Adam lagi, sebelum Adam sudah ada sidin. Nah, dan turunlah semua malaikat nang di langit, nang semua di langit turunan nang bergabung lawan malaikat di bumi. Maka penuhlah isi bumi, wah, dengan ribu-ribu malaikat. Dan Sayyidah Aminah melihat para malaikat datangan, berdatangan dengan membawa kayu-kayu garu. Nah, kayu-kayu garu yang wangi. Jar kita membawa minyak harum atau membawa apa? Yang ces-ces apa sebutannya? Ya. Apa tuh? Parfum. Nah, bawa parfum. Memenuhi jagat raya. Pada saat itu pula mereka semua berzikir, bertasbih, bertahmid. Wah, bakal lahirnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada saat itu pula datanglah burung putih. Nah, burung putih yang sangat putih berkilau cahayanya mendekati Sayyidah Aminah kuitan Nabi dan mengusap akan sayapnya kepada parut Aminah dan wajah Aminah, maka pada saat itulah lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada saat itu cahaya yang luar biasa. Tak lama kemudian terlihatlah jari-jari Nabi Muhammad bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengucap, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallah bukratan wa asila." Hanyar keluar, kita dulu kada kawa membaca ni lah. Nah, sidin hanyar keluar, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," sidin. Nah, ini Nabi kita bukan main. Kemudian kagambiraan dari setiap sudut waktu itu, alam raya gemuruh, bintang, bulan, gunung, laut, pohon-pohon kayu, semua binatang, benda-benda jamadat, batu, batu kerikil, daun-daun kayu, seluruh makhluk Allah, seluruh binatang dan manusia, para malaikat sudahnya mengucapkan selamat datang kepada Muhammad dengan mengucap sholawat memenuhi alam semesta dengan bahasa yang berbeda-beda dan dengan cara yang berbeda-beda juga. Apa ucapannya? Semua nih, cuma lain-lain bahasa, ada yang bahasa Inggris mungkin nanti, ada yang bahasa Indonesia, macam-macam. Kambing bahasa kambing jua, ayam bahasa ayam jua nya. Wah, waktu itu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat salawatullah alaika. Ini gemuruh semua dunia mengucap itu. Malaikat mintu jua, wah, luar biasa lah datangnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa rahmat semesta alam. Ya kada kita, kada Muhammad nih. Kita nih kadada, alam kadada jua. Itu nang disambut, Pak, dihormati sebagai orang yang berterima kasih. Nah, jadi ujar Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang yang cinta lawan aku bujur-bujur, maka bersama aku masuk surga. Tapi syarat cinta tidak ada dua. Membaca salawat, memakai sunnah Nabi, dan mencintai, mengenal, tahu zuriatku. Itu yang dikatakan. Nah, kita kadang-kadang kada tahu zuriat, kadang-kadang zuriat Nabi itu Kada tahu, kada pernah mandangar, mandangar kada jadi, kada jadi anu jua, kada apa jua urang tuh ini. Kada merespon. Nah. Cuma kata-kata Mang Julian itu kan ada Habib, ada Asrof, kalau di Jawa itu bagus, nah, Gus, Syekh, banyak ai, banyak, berapa ratus macam juriat Nabi itu. Habib iya jua, Habib itu kan juriat dari Yaman, bukan dari Arab Saudi, dari Yaman, pusatnya Ubaidillah. Nah, kalau ulun ini ada dua jalur juriatnya. Ada lewat Al-Hasani, itu lewat Al-Husaini, Al-Husaini itu lewat Ubaidillah. Tapi kita aslinya dari, kita tuh dari Madinah. Jadi dari Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Hasani. Jadi ada dua jalur. Jadi kita bisa gelar Sayyid, bisa jua, bisa jua gelar Habib atau Asrof atau Tubagus. Nah, jadi supaya kita tahu, janganlah kita menyangka lahirnya Rasul itu berbayangan hati nang kaya kita dilahirkan. Nauzubillah, bukan begitu Nabi lahir. Tahulah pian barataan. Bagaimana lahirnya Rasulullah? Apakah seperti kita lahir? Tidak. Nah, ini perlu dijadikan ilmu. Beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir tidak lewat kamaluan. Lewat mana sidin ya? Kalau kita kan dari kamaluan, kalau barataan. Tujuh badangsanak di lurung tujuh barataan. Nah, ia keluar antara pusat dan ari-ari atau kamaluan. Jadi antara pusat kamaluan di situ Nabi keluar. Dan keluarnya Rasulullah, Aminah kada merasa sakit apa-apa. Nah, malahan nikmat sidin. Kemudian beliau lahir sudah basunat. Kita basunat umur SD 6. Kelas 6 hanyar basunat kalau. Sidin sudah basunat dan sudah bertatak pusat, kita batambunyi kaluarnya dan kamaluan pulang kaluarnya. Lahir dalam keadaan bersih, sudah mandi-mandii dan sudah baminyak rambut sidin dan basuroi basisir. Nah, dan bersih, tidak diiringi oleh kotoran seperti darah dan lain-lain. Kalau kita pasti ada darah kan kayak itu. Nah, ada tambunyi kaya kita bahari, ulun ingat nama bekisah. Ulun lahir hari Jumat sore, pas lahir hari sore asar, lima asar, di situ jugalah kematian Habib Basirih habis asar. Nah, jadi jar arwah abah, kamu kena jangan ganti Habib Basirih, yang bisa juga ceramah. Pas aku lahir, Habib Basirih nang bakubah atau meninggal. Nah, jadi waktu itu tambunyi waktu batatak, dikisahkan hari hujan abah menyambut, karena waktu itu abah susah. Ini lantai rumah ini, tahulah pian tentang rumbia, pelapah rumbia, baanu, baayam. Jadi jarang ada kawa rapat, maka talus di situ tambunyi ulun gugur ke tanah. Hari hujan labat, ribut waktu itu kematian Habib Basirih, ulun lahir, sidin baujan, basah menyahut tambunyi ulun. Nah, batambunyi jua. Nabi kada makai tambunyi nang ada kalau nang batali tuh. Nah, jangan dikira Nabi Muhammad lahir nang kaya itu, jangan. Di hati kita beda. Sidin jam, Alhamdulillahirabbil alamin, sidin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, dan seterusnya. Nah, kita mengucap apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Nah, ini dibaca setelah takbir kalau takbir ihram sembahyang. Nah, jadi kalau kita baca ini kaingatan Nabi mengucap itu. Dan wajib kita bayangkan lahir Nabi tidak seperti orang biasa yang kaya ulun kisahkan tadi. Nah, jadi hari ini bujur harus berkisah aja lah. Cuma sedikit dia mengisahkan. Nah, jadi Nabi itu lahir membaca wahin dahulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ini mengucap tasbih tadi sidin. Lawan sidin sudah basurui, sudah mandi, dan pulang babungkus basurban, apa ngarannya, baimamah hijau. Wah, wah, bersih. Siapa kada tahu nang mamakainya siapa? Nah, gitu. Padahal yang waktu itu kan bedanya Asyifa. Ada Asyifa, ya kada tahu jua timbul nang kaya itu sidin. Itulah kehebatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita perlu tahu, Nabi Muhammad lahir menjadi Nabi itu bukan tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin sebelum subuh. Nah, itu nah waktu lahir di terakhir di Makkah. Tapi Nabi diangkat Nabi itu sebelum Nabi Adam dijadiakan itu sudah diangkat sebagai Nabi. Ini harus ada di jiwa kita. Jangan tahu nang lahir di Makkah aja. Harus Harus dua. Nah, komandan tu dua harus tahu. Haji Muhammad Ikhlas, Haji Muhammad Syarifuddin kan dua-dua kaitu nah. Nah, jadi kira-kira inti sari hari ini, nah, ini sudah sejam kurang 10. Pian jangan kada, amun pian maasi Allah lawan Rasulullah, ya tadi tiga macam nang pian harus amalkan, handak selamat. Nah, handak diakui Nabi umat, mun kada tasalah ya, tasalah pian ya. Pertama, kenali zuriat Nabi. Kalau keluarga kada kawa mencari lagi, kecuali kita ke makam sidin ke Makkah, kaya ulun urang ziarah aja kawa kalo. Urangnya kada hidup. Kalau ikam cinta dengan aku, megang agama nang kubawa, yakin dengan ada kendaraan surga, cinta aku, cintailah zuriatku, kenali dia. Nah. Kemudian banyak-banyak membaca salawat, jangan kada. Dan nang ketiga, pakailah sunnah-sunnah Rasulullah. Sunnah Nabi itu banyak, babini ampat sunnah Nabi. Ya kalo? Limbah itu pulang pakai utas kaina sunnah Nabi. Kada sombong, kada, kalau pang tagak ada jua. 20 juta kada rugi. Ujar Rasulullah, urang bautas tu sunat. Selama bautas walaupun kada sembahyang sunat, lain pahala sunat, sunat. Baju putih sunat. Masuk rumah batis kanan, keluar batis kiri sunat. Kemudian sunnah nang kita kada manggawi, ya imamah tadi. Nah, itu banyak kada manggawi tentu. Nah, jadi mudah-mudahan kita cinta Rasulullah, cinta dengan banyak membaca salawat, cinta mendengarnya kita mengadakan peringatan lahirnya Rasul, kenali juriat tadi, kasih juriat Nabi Muhammad, dan banyak membaca salawat, dan sampurnakanlah sunnah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah alim, apakah guru, apakah alim urang biasa, harus kaya itu. Kalau handak selamat, kalau handak kada selamat, terserah aja. Nah, ini Tuhan kada bakal alasan. La ikraha fiddin, agama tu menasihati aja, kada bakal kekerasan. Nah, jadi Nabi kita Muhammad terakhir, nah, Nabi kita Muhammad itu adalah pangulu, pangulunya segala nabi. Nah, ini satu rahasia pemikiran kita secara risum, secara rumus. Kenapa Nabi Muhammad hanyar lahir jadi pimpinan nabi? Sidin sudah sebelum dunia dijadiakan sudah jadi pimpinan nabi, Nabi itu. Ini maaf, nah guru-guruan nih atau nang alim ulama.